Oke, jadi selamat pagi teman-teman semuanya. Salam jumpa lagi bersama saya Yanto di Asam Asin Channel, dan teman-teman semuanya tentunya masih dalam dunia perayaman. Ya, jadi teman-teman semuanya, di video kali ini saya akan merawat ayam ngorok dengan cara saya sendiri. Kebetulan ayam saya lagi ngorok, sudah 1 hari ngorok. Entah apa itu penyebabnya, karena memang ketika kita berbicara terkait dengan ngorok, sebenarnya banyak hal ya yang bisa menjadikan ayam kita ngorok, mulai dari cuaca, salah perawatan. Kebetulan di daerah saya dingin, ini kemungkinan besar karena kondisi cuaca di daerah saya. Oke, tanpa berlama-lama teman-teman, kita langsung saja ke proses pembuatan ramuan yang akan diberikan dan juga pemberian. Namun sebelum daripada itu, jangan lupa ayam ngorok. Kunyit, kemudian bawang putih dihancurkan. Gula merah atau madu, kemudian air hangat pastinya, air hangat. Oke, kita ambil ayamnya. Jadi ini dia ayamnya yang ngorok. Yang pertama, bersihkan dulu tenggorokannya pakai air hangat. Oke, setelah dibersihkan, air yang sudah dibuat ngoroknya. Oke, jadi air yang sudah dipadukan, gula merah, kunyit, dan bawang putih.
Oke. Oke, lalu disimpan di kandangnya. Oke, jadi teman-teman semuanya, nantikan perkembangannya akan saya upload. Di channel YouTube saya, di channel Asam Asin.